Nkosi ya makosi, Gomani 5 amene muli soja, zibiya zanu, chishango chanu chinathera pano. Impi Biyeni, simunayenera kugwera pano, koma chifukwa cha machenjerero a Satana munathera pano. Impi Biyeni, Impi Biyeni, musani mumtendere ndi ena onse amene munapita nawo. Impi Biyeni, zimatha wawo. Madzulo abwino, amayi ndi abambo, kwina konse kumene tili. Lero Lachisanu pa 22 August 2025, tikutsendera ndithu ku nthawi ija, masiku ija ndiye likukwana tsopano, tsiku lija ndiye likukwana tsopano. Apapa nde alole alole, akane akane, masiku aja nde apheduka okha. Nkhani imene timafuna tigawane apa, apapa ndi pali zingapo zoti timvetsetsane, pali zingapo ndithu. Choyamba, timafuna tiyankhuleko ku nkhani ya zimene zachitika dzulo usiku ku BICC. Zimene zachitika dzulo BICC pena pake zikumapereka mafunso amene tikusowa nawo mayankho. Kumafunsa kuti kodi azipani enawa kumakhala kuzimva, kumakhala kapena tinene kuti kutani, kufiti, kapena tingatchule dzina lanji kuti mwina mwake amve kupweteka, kuti ife Amalawi tikumva nawo kupweteka? Chifukwa ngakhale tangoti titenge ma speech amene anayankhula a Jesse Kabwila dzulo, ma speech amwano kwambiri, oderera, kuderera. Sindikudziwa kuti kodi iwowa zimene zijazo anayamba apangana kuti tiye tikayankhule izi, kapena paja ndi ozezeduka, amangoyankhula zimene aganiza. Koma ngati anzathu munakhala pansi nkukambirana kuti mukayankhule chonchi, inuyo ndi anthu omvetsa chisoni. Ndinu anthu omvetsa chisoni. Kumene mukupita simukudziwa. Ndinu anthu omvetsa chisoni. Kumene mukupita simukudziwa. Fuwa pano pa nthawi ino muli pa kampeni, simunayenere kuyankhula mawu opepera ngati amene ajawo. Lerolo, lerolo munthu wina aliyense amene ali ndi voting certificate m'manja ndi munthu ofunika, akuyenera kupatsidwa ulemu. Simunayenere kuyankhula mmene munayankhula muja, kutuma Jesse Kabwila, mukayankhule izi, mukayankhule izi, nkumanyadira. Dziwani kuti a Chakwera amabwera nawo pa presidential debate zaka zonse zambuyo mmene amayimiramo. Sindidziwa kuti ukulu wakewo lero lakula chani chimene mwachiona inu a Chakwera, ichi ndi chachikulu choti sangakhale nawo pagulu anzawo. Mwina mukuchidziwa inu a MCP. Ndiye timafuna tikuuzeni kuti Amalawi osamatenga for granted. Kuti kuti Amalawi omwe mukuwasewetsa lero, very soon mwafuna, mutifuna. Mutifuna, mutifuna. Ndi pamene mungadzadziwe kuti munthu ndi woyipa. Ine ndimaona ngati inuyo a MCP ndi amene mukanakhala ndi chitsanzo chabwino zimene anakumana nazo Kamuzu. Kamakumbukira? Kamuzutu anali wamuyaya. Kamuzu anali katakwe wa akatakwe. Koma munthu atatopa, munthu akatopa, munthu amatopa. Munthu atatopa, sitinayang'anire kuti Kamuzu anali ndani. Kamuzu tinachotsa, kukhazikapo matipate mdziko muno. Nkuvota, nkukhazikaso apo, tiyeni a Bakili pa chiongolero. MCP mwakhala kunja kwa boma kwa zaka zaka. Ine ndimaona ngati panopo bwezi muli anthuko pang'ono, at least iko omakhalako ndi mtende mtima, komanso omakumbukira za dzulo, koma simukukumbukirayi. Ndikungopitiza kuphula ma blunder okha, blunder after blunder, blunder after blunder, popanda ponena kuti iya mwina nkobola panopo, at least iko mwina anthuwa apangako zolongosoka. Palibe, palibe chimene tikuchiona. Sitikudziwa kuti kodi ndi chani, komabe sitikudabwa. Kujatu kunagwera ndege yokhwitima kuja, kumene kuja mizimu 9 ija ili m'maso mwanu ikukuyang'anani. Ndi chifukwa chake zambirizi mukuona kuti zimapezeka kuti mwapanga blunder, mukudzidzimuka mutapanga kale. Chifukwa munthu wabwinobwino, anthu abwinobwino, anthu abwinobwino anzeru ngati inu, muja mmanenera mophunzira ngati inu, Adokota akabwira, simunayenere kubwera maybe nyakumankhula zopepera ngati zimene zonyoza mtundu wa Malawi, pamene panopa mukuwafuna Amalawi omwewo. Okay, popeza mukuona kuti nzokuthandizani, tiyeni, masiku atha, tiona. Apatu chitseko ndechikupanani chifukwa palibe amangadza kumveni chisoni. Mukuonjeza. Ngati mukuganiza kuti kapena pazayenda ka trick kena kake, trick imene ndetakuletsani ngaye sidzatheka, sidzatheka. Tinauza kale mayi Mtalimanja kuti anzanu leti mbendera analira kulengeza chisankho. Tinakauza ku MEC nkhani imene musanene munazo, tikuyenera kunena chifukwa choneti tikupatsani phunziro. Mukumbukire kuti anzanu ena anadutsa munyengo zowawisa akubakira zinthu zosachita bwino. Inunso mudzakhetsa misonzi anabero. Ngati mukuapeperetsa Malawi, kuti ngati mukuapeperetsa MCP, zipangani mwano, ine ndilipo, mudzakhetsa misonzi. Munthu utu akatopa amatopa, ndipo munthu amatopa basi. Nkhani yachiwiri, Mabale, kukula mu umphawiso ndi vuto. Abale, kukula mu umphawi ndi vuto. Ku State House kwakhala Dr. Kamuzu Banda, wakhalakotu kuyambira nyumbazo kumangidwako. Ine ndikhupe kuti Dr. Kamuzu Banda, State House, State House kuti koma ineyo kwachoka Dr. Banda, kwabwera Bakili Muluzi, kwachoka Bakili Muluzi, kwabwera Bingu wa Mutharika, choka Bingu wa Mutharika, abwera mayi Joyce Banda, achoka mayi Joyce Banda, abwera Peter Mutharika. Ine sindinamve, sindinaonepo kumeja kukujambulidwa mmene kwajambulidwa ulendo uno. Ine sindinaone zimene zachitika zija ndithu. A president kumanda mnya mnya ati nyumba mwawo, kunyamuka kukapita panja, kakwera galimoto. Koma inu, kodi umphawi kwambiri kuzona yakukulu chani? Zonse zija palibe odzudzula, kumangosekerera, papangani basi niyo mya ndizikutheka. Anthu inomvetsa chisoni, koma chifukwa chani kodi zimene zija muthu apangitsa dziko lino anthu kumpanga attack president mosavuta? Fa modutsa imene chakumuona, mukuwauza kuti apa timadutsa apa, apa timadutsa apa. Chifukwa chani? Koma kusangalala kwambiri, olo kutsanzika kwamatsanzika choncho kodi? Kapena mwauza Amalawi kuti apa ndatha kulongedza, bwerani muoneko ndalongedza. Komanso anzanu analongedza, analongedza anzanu umweja nkuchokako bwinobwino mwamtende, osakuyalusa kumalo kolemekezeka ngati kumene. Kodi inu bwanji, Mutiyankhulitsatu zina zosayenera kuyankhula bwanji? Koma iyayi, zikhani ndi mtendere, komanso zikhani ndi umunthu. Ngati uli umphawi kuti munakula movutika kwambiri, fa timaonatu, timaona olo masikumba ammavala aja, timadziwa kuti akuluwa ndi akukanda dziko lapansi lino, akulimva kupweteka. Koma simunayenere kumafika point imene mupanga panopa ifo kuti mwina mwake mwaona ulemerero wina wake. Ah, munayenera kukulemekeza kumalo kuja ndikolemekezeka. Kutera kumwina munthu amene wakhala kumene osalemekezeka ndinu nokha, koma ena onse akhala kumene adali anthu olemekezeka. Nchifukwa chake kunali kolemekezeka kumene. Musakuyalutse kumalo kuja. Ku State House sikumalo kumapangira zopepera ngati zimene zicha, eh? Chifukwa chani kodi? Pena paketu mukuonjeza. Tsono anthu tikamayankhula ndi muzera akuyankhula bwanji? Tipanga mwakuti kodi poti kupanga mwakuti ndiye sikumakuvutani? Koma nokha olo nzeru, olo nokha osaletsana kuti ah, izi zokha iyayi, basi chilichonse kumangosekerera. Ayi, sizikuyenda, ayi, sizikuyenda. Takhuzumukani, tipange za kampeni iyi zithe, tipange zina. Anthu atukule dziko lino, usati manyaka amene mwapangeno lero. Nkabwesa drone umajambula ku State House chonchicha chani? Kutsanzika samatsanzika chonchi. Tikudziwa kuti ine pano pamwapakira kale, simungakhala osapakira. Mukuonanso kunja kumene kulini. Aya, mukuonjeza akuluakulu, mukuonjeza. Nkhani yachitatu, ndimafuna ndipemphe muzifundo za Ambuye atatu amene munapita dzulo ku debate, ku presidential debate. Abale, chonde, abale, chonde, muzifundo za Ambuye, chonde. Amayi, mukanayang'ana kumbuyo nkuwaganizira anthu anu. Anthu anu akukanda kulira tima pamavuto. Zimene mmankhula pamene paja zija, ifeyo timamva chisoni kuti kodi anthu awo umphawi amaudziwa? Malawi ili pa 85 umphawi amaudziwa kodi mabwanawa? Nthawi sinathe, mutha kukambirana pa utatu wanu nkupanga china chake chachilendo kusiyana ndi izi zikuchitika. Nde mwaonatu chizindikiro chonena kuti enawa ndi ozitukumula mwana, odzimva kuti amene akuona ngati afika kale, ayiwala kuti china chilichonse chimakhala kuti chifike tsiku lomaliza nkuzone. Pano pandezatheka, iwo aja akuonetsa, akuona ngati agoletsa kale. Kuti tiwerenge three quarters ya anthu amene akufika amene kumachemera paja, onse aja alibe ma, sanalembetse mkaundula wa voti. Adzakhumudwa anthu maona ngati likuku mwakuyenda nalo lija kapena likuku mwe likuatsatira lija lonena kuti onse aja akativotera. Chifukwa ochitika uja ndi mwano kwambiri. Ndengati malamulo amalola, abale, chonde chonde, Atupere, Akabambe, chonde, chifukwa izi zikuchitika ndi zopepera kwambiri. Izizi ndi zopepera, zimene ndizopepera, sikukhala kwabwino mmene kuchitika m'Malawi muno kuyi, Ifetu tikumadandaula, ngakhale tikumayankhula chonchi, kumakhala ngoti nanga tipanga bwanji? Mwina titayankhula, mwina atsogoleri athu atimverako. Chonde tayesani kugonjerana, mwina nkuona kuti kodi tiyenda bwanji. Nkhani yomaliza nde chilungamo chiyende ngati madzi, chilungamo chiyende ngati madzi, ndipo chilungamo chiyende ngati madzi. Ndimafuna ndithokoze, ndipo mmene ndikuthokozamo, ndikuthokoza nditagwada. Ndathokoze a Professor Peter Mutharika. Atakhala pasi kuchiganizira, anaona kuti akasankha mosachita bwino ausa mpungwepungwe ku chipani cha DPP. Anasankha Mayi Jane Ansah kukhala running mate wawo, potengeranso ndi ma qualities amene ali Mayi Jane Ansah, amaona kuti akhoza kuchita fit pa udindo wa vice president. Tikuthokozena bwana, tikuthokoza izi. Ine ne ndi mzimayi, kumasankhidwa azimayi chonchija ndi chinthu chonyaditsa. Maona kuti, ah, mwina atu kapena atu mwina kapena nafenso tidzaona za ku Tanzania, mzimayi uyu amene anatenga position ya malemu Magufuli ndi mmene dziko la Tanzania likuyendera. Mwina kapena tsiku lina, mwina Mulungu adzatipatsa mzimayi oti atha kudzachita fit ngati mmene achitira mayi aja aku Tanzania. Koma nkhani imene imafuna kunena apa, mosabisa kapenanso mosanyengera, mosaopanso, ndionena kuti Mayi Jane Ansah, pena pake munationetsa Amalawi moyo wodzikonda. Simunationetse moyo wabwinoyo, munationetsa azimayi moyo Amalawi moyo wodzikonda. Tisanenenso mokunyengererani, m'magulupu mutu muli nkhani yanu, m'magulupu anthu ndakutokota, m'magulupu anthu ndakukuweruzani. Ngati zina mukumva, mukumva zinthu zochepa, koma muli nkhani. Inuyo ndi mayi oti mmasungira nkhani kumtima. Inuyo ndi mayi onena kuti mmakhala ndi moyo onena kuti ine sanganditeroyi. Tsono moyo oti ine sanganditero ndi utsogoleri, mayi, muchepetse, musinthe moyo umenewowo. VN iyi ine ndikanakonda mayi Jane asayiwapeze, ngakhale zikanakhala kuti zimapweteka mwa mtundu wanji, kuti munamva kupweteka mwa mtundu wanji. Inuyo munali oyambira kukapezekana pamali a Saulos Chilima. Inuyo potengera kuti amene anali kwa kuntchewu, inunso munali akuntchewu, ndipo zambiri zinachitika zamene anamva kupweteka kwambiri ndi adadi amene ali Professor Peter Mutharika, osati inuyo. Koma kunapezeka kuti zachitika zimene zija, atapanga zamaliro zatha, atabwera atapanga chikumbutso chatha, inuyo olo tsiku limodzi lonyamuka kupita kunthungwa kuja, olo tsiku limodzi kuti munatenga kuti amene anali mdani wanu, munayiwala chobwera chamawa. Munatenga kuti amene anali mdani wanu. Lero a Professor Mutharika chakomera akusankhani inu kukhala running mate, mukunyamuka lero kupita pamene paja. Ine sindzoti mutanthauza kuti bwanji, sindikudziwa kuti zimveke bwanji kuti anthu anene kuti ndi amayi abwino anapita kukaponda pamanda a Saulos Chilima pamene anafera. Ayi, khalidwe limene mwaonetsa apapa musetamtengeni. Khalidwe mwaonetsa pamene pajapo, simunaonetse khalidwe la ukholo, kutera kuti mzimayi ndi kudzala timatayirako chilichonse. Inu nthawi imeneja munayenera kuyiwala china chilichonse, china chilichonse kapanali zotani. Inuyo munayenera kukhala patsogolo ndi anthu antchewu aja mukakhudza maliro amene aja. Inuyo munayenera kukhala munthu amene mukanatsogola nanu, potenga kuti inu munali jaji wa ku High Court. Even zimene zimapangidwa za amati pakhale commission of inquiry, inuyo ngati mzimayi okhuzidwa munayenera kukhala pa forefront kuti muone kuti kodi chilungamo chioneka. Saulos Chilima anali wakwanu kuntchewu, koma simunatero. Munakakhala du kumene munali, mmabwera m'Malawi muno, kumapita kutere kutere, mpaka anatapanga chikumbutso te after chaka tapanga chikumbutso, inu muli phee, olo liwu kulankhula. Lero akusankhani running mate, ndiye mukapita meja biyeni biyeni byetiye byetiye zanu zimene mankhwa zachingoni. Ayi amayi, simunationetse moyo wabwino, si ukholo. Ndeni mafana ndikuwuzeni, m'magulupu muli nkhani kuti kupita kwanu kwa kunthungwa mwazichotsa ulemu, fa simunazilemekeza. Ende amene amakutsogolerani aja anakulakwirani, akanakuza ntiye tizisiye kaye. Tawaganizeni achina Sulemani okha, kungoganiza ndimene amakhala naye mkulu amene uja okha, achina Sulemani kuchokera kuti kwa Vumbwe kupita kunthungwa, kuganiza kuti munthu chatimagwira naye ntchito sanatengere kuti kunali zotani. Taganizani adadi ukakhala pamaliro, chita chiyonse ndikupanga na pamaliro paja, munthu wakulu inu bwa. Tatiyeni titenge enieni Pastor Shumba, enieni Pastor Shumba ndama yomapemphetsa, ndithandizeni, ndifuna ndikaponde pamene anafera Chilima. Inu bwa, nde mukapita lero, maliro tinayika kalekale, anthu anameta, tinayiwala, tikungomva kupweteka dziko mmene zimene zinachitika. Inuyo chifana ati ndinu running mate yemwe ndipita nthungwa ndikadzale malo. Ayayayaya, ineyo amayi, ayi, zimene sina sizinandimvekere bwino. Komanso sine ndekha, mufufuze m'magulupu, nkhani ya inuyo imeneyi sinamveke bwino kwa ife Amalawi. Pempho ndionena kuti Mulungu ndi Mulungu, amapanga zimene amafuna pa Mulungu wake. Mulungu amatha, amalinganiza, amapanga zinthu mu nthawi yake. Mukawina, ngati mungawine DPP, ngati tingawine kulowa mboma, musinthe moyo osungira anthu nkhani kukhosi. Kumeneko mukakhala ndi ana ma MP aja akakhala pasi panu, ndani akakhala, musakakhale mtima onena kuti awa adatere, adanditere, mwakuti gulu achina Chimulenje aye adapikisana ndine ukalowa UTM musingamuthandiza. Ayi, zimezo ayi, zimezo ayi. Muzikhala ngati mayi Joyce Banda, amanyozedwa nkumvetsera, komatu apa ndepapweteka, nkutenga madzi nkumwa, suti samamva kupweteka. Kwani mayi Joyce Banda nthawi 2014 mese ndachilima ndi asamuthalika amene anagwetsa mayi Joyce Banda, anakwiya, anakwiya kumalira kuchabwa china chilichonse. Mayi Joyce Banda, mwana wanga uyu, mwana wanga, mwana wawo, chifukwa anakhala kumodzi ndi mayi ake a Saulo Chilima. Inu bwa, inu bwanji munthu wakwanu kunchewu? Ndimafuna ndikulangizeni amayi, mukapita, ngati Mulungu akayikapo dzanja, ifeyo tikupemphera kuti chimene wakonza Mulungu chichitike. Mukapita, Mulungu akayikapo dzanja, mukasinthe khalidwe imene sikhalidwe labwino, osamakhala ndi moyo osungira nkhani. Kusungira nkhani sikumakhala kwa ntchembere yobereka, kusungira nkhani kumakhala kwa azibambo chabwino. Komanso sinaone mzibambo osungira nkhani mwamtundu oti paimfa sipamakhala kusungirana nkhani. Chimenecho ndinafuna ndiyankhule. Kazikupwetekani, kasi zikupwetekani, koma ine ndayankhula, ndayankhula, ndipo dziko likuyankhula. Kuli bwino mukanasiya kuzapita mwina nthawi ina kapena, koma apapa musaone ngati kuti anthu akuvoterani kapena chifukwa kuti munapita kunthungwa. Anthu avotera chifukwa cha adadiwo. Anthu ngati tingakakhale kikirikikiri mama wa pa 16 ndi chifukwa cha khalidwe la adadiwo, khalidwe limene anationetsa even nthawi imene ijayi, ndimene anthu likumafunsa kunena kuti kodi abambo achifukwa chani samakwiya, abambo achifukwa chani samazitengera zinthu zochitika? Chifukwa iwo aja akanatha ngakhale kumaliro osapitako, iwo aja akanatha ngakhale kukhala ndi mkwiyo ndi Saulos Chilima, wandipangitsa izi ndiye fana amene ali patsogolo, mmene anthu amayankhulira, koma sanakwiye. Ndi aja anali nawo limodzi anthu mpaka zonse tinapange, tikupangira nawo limodzi mpaka na lero. Inu bwanji?